Kä dueerɛ can dueer kɛ ŋunä. First cɛ lar yɛ nä kä tuk bä wä nan lar jɛ yɛ mi nan cɛ jiön nɛ nɛ ni wun nɛ nɛ raan bi amni puɔ̱nydɛ jɛ ni nan in luäŋ na. Oh, that's fine. Kuɔr puɔ̱nydɛ a jɛ ram mi nan min, mi Kuoth puɔ̱nydɛ Kuoth ɛ ca naath. Ɛ jɛ ram mi tuɔ ba lär mi cɔal a ram ni a ba lär. Ɛ jɛ ram mi jiö, jɛ ram mi dan ɛ jiö wä rial a Muthɛ. Ɛ ji̱n wärɛ ɛ jäni naath. Kuany ni da̱ŋ wärä kuɛ thut wi̱l gat Israel diaal. Kuany kä ba dhɔr ba wa, ba wä secure kɛn ba buɔ̱m nɛnɛ tɔ ba wä guic. Ba dhɔr ba wä guic dhɔr tɛɛdi mä gɔaa dhɔr mäni tuäkdɛ, mäni kuan kɛ di cam kɛ, ɛ mäni ta̱a̱n tekɛ jiɛcdɛ, ɛ mäni ta̱a̱n tekɛ thiathin kɛ. Ba wä guic dhɔr kɛɛliw, ba wä secure, ba yɛ kun no̱ŋ report, bia kulɛ bä wujum. Kia bä wä bia kɛ mi wujum lɔɔr kä kui̱ yɛn kɛ. Ci la wi̱c bi raan bi mi wujum kä kui̱ yɛ. Ci la wi̱c bi raan bi wä mi attack kä kui̱ yɛ. La gɔaa ran bi jɔl kɛ study bi kulɛ wä. Lar a Kuoth cɛ lar ŋän dɛŋ. Jɛn a thin jɛn cɛ kui̱n yɛ mɛ mi cɛ kui̱n yɛ. Kɛ wä nɛ tuk cɛ kɛ tuk dɛ. Tuɔɔk Kuoth cɛ wuri alɛ Moses jiɔ ji̱n. La ram ni mɛ käni jɛ. La ram ni cɛ duŋdɛ cɛ duŋdu cɛ duŋ mɛrkɛ mɛ cɛ duŋ nikä. Ɛ lar mi ca lar a Kuoth nɛ wal mɛ tuɔɔk kɛ ni lät. Mal mi gɔaa mal mi di̱i̱t lɔŋ Gatdet Rathɔn mal mi di̱i̱t. Meri mi nya muɔ̱ɔ̱n mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ kä Australia. Lär amni a lär mi ca lar a Kuoth nɛ wal cɛ lat ŋän cɛ lat ji̱n. Cäŋ mi canɛ bi dui̱r kɔn wä lär kɛ jɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal manɛ America manɛ Australia manɛ Canada manɛ Europe. Lär kɛ jɛ lär amni cɛ lär mi go̱o̱r cɛ lär mi mɔ shame. Mi di̱i̱t wal kɛ jɛ ŋän yac dee lär kä nɛ kɛ lär jɛ kɛ wä lär investigation. Go̱o̱r bi gua̱n tɛ̈r biɛ ŋa̱c ŋu mi lɛlɛ ŋu mi camɛ tɔ̱ yɛ wäni, tɛ wäni. Ɛ gaat kɛ tekɛ wäni kä resource kɛ bäkɛ wäni ɛ ŋa mi luäk jɛ ɛ ŋa mi lär nyin kɛ. Tɔ̱tɔ̱ mi ki̱n kɛ jɔl go̱o̱r kä raan ɛn ɣöö biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ ram mɔ ŋa. Tɔ̱ yɛ wäni camɛ ni ŋu nhɔw ɛ ŋu tɛ wäni mi ki̱n kɛ ŋa̱c tɔ̱tɔ̱ ci bi nyieny kɛ raan lɔrä. Ciɛ ŋän mɛ gak kɛ mɛ gak kɛ kɛ ɛn ja̱ ŋa̱c kɛ wä kɛ ŋa̱nä mäni thokdiɛn ŋa̱c yɛ. Ɛ jɛn ɛ gak ŋä kɛ mɛ lua̱ŋ ni gakdiɛn ɛ kä bä luäŋ ni ko̱r ji̱ Jubɛ mɛ ɛ ɣöö ŋa̱c kɛ ŋän gak kɛ ŋa̱nä. Ŋa̱c kɛ ɛn a lo̱l ti kɛ ruac ni kɛ lɔɔr ŋa̱c kɛ kɛ ŋa̱n ni lo̱l gat Kuɔth ŋa̱c ni puɔ̱ny ni gat ŋa̱c kɛ gak kɛ nɛy ti ŋa̱cä. Ti cɛ study. Ɛ kɛl ɛnɔ. Rɛwdɛ mi dädiɛn cɛ i̱ jiö mëëdan ɛ cɛ ku tuɔɔk ɛn dhɔr cɔal ɛ Jericho mi la cɔal nɛ kɔn kä Bible bi jɛ ca gɔr ɛ Jericho ɛ. A jɛn West Bank nan nyieny na thi̱n ma cäŋ ɛ walɛ mɛ dɔ̱ŋ mi kui̱ jɛ West Bank. West Bank nan bok kɛ Israel. A jɛn Jericho dan ɛ kuaŋ käpɛ kɛ nɛ wal. A jɛn Jericho mi ca gɔr kä Bible. But kɛ ɣöö ca bi gɔ̱a̱r ji̱n kɛ di kɛ ta̱a̱ mi ca ciötdɛ bɛ gɛr ɛ West Bank. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ ba mac kɛ ji̱kɛ. Ca ciötdɛ mëë buɔlɛ cɔal jɛ Jericho mëë duŋ Palestine ni ca woc. Ciötdɛ Jericho te pany cɔal jɛ West Bank. Biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö gɛr kɛ ŋɔa. Ɛn ɣöö Nasir nan dee gɛrä di pany nɛ kuay luath thua̱a̱n dee gɛrä Nasir dee jakä ɣöö dee cɔl ɛ ja̱a̱ŋ dee mucor ja̱a̱nä mi wa̱i̱ juɔc thi̱n. Ɛn ɣöö mi wa̱i̱ wä juɔc kä pan gakɛ wa̱i̱ wä juɔc nɛ pan wa̱i̱ juɔc thi̱n wa̱i̱ juɔc kööbɛ dee ciötdɛ gɛrä kɛn bär. Ɛ ɣöö mi wa̱i̱ wä juɔc kä Bintiu dee ciöt Bintiu nan dee gɛr ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Mɛ ɛ juɔc guäthdu min ti thil a gɛr kɛ ciöt guäthdu. Ti nyuɔth ji̱ kɛ ɣöö intelligent ti nyuɔth kɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ kɔ wädi. Mi wurɛ pal juɔc. Ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mi wun nhɔn ba ji̱ juuc ci bi rɔ bar. Ba gua̱a̱r ba bɛ naŋ ba ciötdɛ ba gɛr. So ɛ wa̱a̱t mi bi ŋa̱c tuɔɔnɛ wal cɛ pay tuɔɔk ji̱. Kä ɣöö ba raan juëc ba gua̱a̱r ɛ mac ca ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee mɛr ben kä ji̱ bɛ i̱ bɛ jiɔ ji̱n ɛ ŋu mac i̱ gua̱a̱r raan ɛ thum a bä ɛ ba kɔn ɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mac kɛn kɔn no. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi mac kɛn ji̱ päl rɔ mac. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ la cuŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Mi war rɔ pal mac kä ja̱ŋ. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ dee mɛr cuɔ̱ŋ kä kɛ mi jiɔ ja̱ŋ ji̱ luny jɔw cuɔ̱ŋ nuäär cukɛ mac. Bɛ kɛ jiɔ go̱o̱n a lɛn mi a mac ma America mi a mac ma Australia a mac mani mi dee lɛw pen ja̱ŋ mi wä bɛ nuäär mac. Bɛ yɛ mac la dhim mi wiaa jɛ wä nhɔ. Ba Köpɛ ba mac ba Nathir ba mac ba Pangak ba mac ba mac Wut ba mac ba mac ma rɛy Bintiɛw mi wiaa rɔ pal mac. A jɛn ci tuɔɔk kä ɣöö ca Jericho ca ciötdɛ ca gɛr to the West Bank. Ca muc kɛ thok Liŋli̱th ni West Bank. Kɛ bia kulɛ ŋa̱c ɣöö mac kɛ ji̱. Cɛ pay tuɔɔk. Diɔ̱k yɛn cɛ jiön nɛnɛ puɔ̱nydɛ ɛn amni. Yani dee la̱rä ciek kä dee la̱rä wut. Cɛ yɛ muc kɛ example cɛ jiön nyam mi cɔl Delilah. Delilah ɛ jɛ nɛ da̱a̱n ɛ jɛ Palestine kä ɣöö bikɛ win. La̱rä ciek. Ɛ ɣöö Palestine bikɛ win ɛ ba gaat Israel ba kɛ luäŋ kɛ ka̱p ɛ kɛn ba nɛ kɛ buɔ̱m buɔ̱m ba ka̱p. La̱rä ciek. Wä ba nɛ buɔ̱m buɔ̱m kä gaat Israel ram bubum ji̱ kä gaat Israel mi la ŋɔ̱ŋ kɛ ni ciaŋ kä gaat Israel ram bubum la ŋɔ̱ŋ kɛ. Ɛ wä ba käp lɛt ɛ ciek. Cuɔ kɔn kɔn ni ciek ni go̱o̱rɛ. Biɛ kul ŋa̱c wä mi näk ji̱ la tɛn ni koloku. Kä thiek kɛ ji̱. Cuɔ kɔn kɔ ni ciekɛ, ciekɛ ma lumdɛ cuɔ wä kɔ. Cuɔ jakä ɣöö jɛn bɛ secret ni Garɛ Makul lat kɛ ɣöö Garɛ ma bumɛ di. Ci mani mi yɛ Garɛ pɛl, yɛ Garɛ pɛl, ci mani mi a wi̱c Garɛ mɔ, ci Garɛ wee buɔ̱mdɛ te wi̱i̱dä, ci Garɛ thuɔɔdɛ lar lär jɛ go̱o̱rɛ. Ci mani mi danɛ ca cɛ wä lar na, cɛ wä kɔa, ca mi̱em kɛ bä mut, ca käp, ca nä. Lärɛ ŋa, lärɛ ciek. Ciek dee gɔaa kɛ intelligent. Ɛŋu män kɔn canɛ kɛ dee use kɛ intelligent ɔ? Ɛŋu nyiee manɛ kɔn canɛ kɛ dee use kɛ intelligent ɔ? So yɛn nyɛrɛ cuɔr la buɔn nɛ ɛn lär mɔ lär wunä kä lär mɔ lär män kä lär, no, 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 lär kɛ lär kɔn kɔn diaal guɛrɛ jɛ ciɛ duŋ gɔaa mɛ ci dhɔr yɛn känɛ. Delilah. Cɛ rɔ nyɔk wä kä diɔ̱k yɛn cɛ nyɔk kɛ ji̱ wä nɛnɛ. Kɛ ŋuan nan cä kɛ lɛl kɛ ŋuan cä kɛ list barɛ wä ka warɛga kä cä ba̱ny cieŋ kɛ la muɔ̱cnɛ jɛ study in bok cɛ study ni walɛ bok cɛ ŋa̱c jɛ ɛ bok mɛ cɛ start long time ago. But go̱o̱n bɛ nyuɔth yɛ cɛ nyɔk kɛ ji̱ wä secret duŋ Bible. Bible mɛ New Testament tanɛ thi̱nɛ. Cɛ ji̱ wä tɛkɛ spy. Ram mëë danɛ kɔ ji̱thɛ mëë nä ji̱thɛ tɛ kɛl kɛ ji̱thɛ. Ram mëë kɔ ji̱thɛ bɛ ji̱thɛ bɛ nyuɔth jɛ nɛ ji̱thɛ ram mi te kɛl kɛ ji̱thɛ cuɔkɔ. That's why kɔakɛ naath nyuɔth kɛ ji̱ spy, kɔakɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ yio̱w. Ca kɔkɛ 30, kɛ 30 shilling, kɛ 30 pound, kɛ 30 dollar, whatever you call it, kɛ 300 dollar. Ca kɛ kɔkɛ jɛ ci mäni mëë ca ji̱thɛ cɛ ji̱thɛ wä ci mäni wä nyɛ raan cuɔ wä käp wä jɛn ji̱thɛ. You have to know ɛn wä nɛnɛ ba i̱ kɔa ɛ ram mä thiek kɛ ji̱. Ku nyuur thi̱n nyin gɔra ku car mɛ ca kɔn kɔa lo̱l gar kuɔth, lo̱l gar kuɔth bɛ nɔnɛ. Mɛ a kɔn ko̱o̱r wia bɛ nänä. Gar ma car ca kɔa ɛn i̱ di thieekä jɛ. Ca bi lɛ jiɔni yiëë ŋa kɛ ŋa ŋä yɛn ɛ ithor nä kɛ gar ma car. Ca kɔa nä kä di. Ca kɔn kɔa kä Nairobi. Mëë wä na kä Gäräŋ. Cuɛ na ja̱ yɛn wia duɔlɛ kɛ Gäräŋ. Cuɔ wä kɔa muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Cuɔ wä kɔa. Cuɛ na nyɔk kɛ jäänä kɛ jɛn 80 kɛ jɛn 90, 95, 96 nä cuɔ wä nyɔk kɔ. Cɛ na bɛ nyɔk kɛ jäänä Taban Dɛŋ nä wiaa Jubɛ ca wä nyɔk kɔ. Can you believe? Di yɛ ŋäth kɛ lɔ ju wä nɛnɛ. Who kills you, who know you? Jɛ la ju yɛn ciaŋ nɛnɛ. Ti ti la lar yɛ ti bia kä bal, bia kä bal, bia guic cɛ ram mi nan kɛ cikɛ nan. Kɔn ɛ kɔn weak kä security. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö canɛ duɔl a guiy nɛnɛ nɛ bi duɔk lɛ bɛ di ɣöö ɛŋu dee lɛn mɛ ŋa̱k, ɛŋu a dee mɛ ku lɛn mɛ kɛ ŋa̱k tɛɛkɛ ji̱ kɛɛl cɛ raandu. Ŋa̱k mɛɛt ɛ ji̱ bi̱i̱bä, bi̱i̱bä, ɛ bi̱i̱bä ŋuanɛ dee tɔ̱a̱ŋ ɛmɛ nɛ̈nɛ ku la ji̱ la ji̱ yɛn nɛ yɛn wunɛ bi̱i̱bä mɛ tɛɛnɛ tɛɛnɛ bɛ mɛr a bi̱i̱bä, bi̱i̱bä muɔ̱ɔ̱ŋ ŋa̱k kɛ thäm bɛ mɛr bi̱i̱bä a yɛ wä bi̱i̱bä kä bɛ go̱o̱n information nɛ kun dawa tur juŋ. Gat i̱ cɔal ɛ ŋui̱n mɛ te kɛɛl kɛ na kä Pagak. Ni te ja̱ŋ ni kɔ te kɔn kä Pagak kɛɛl nyuuth ŋä ja̱ŋ ŋuɔth thi̱n te ti panyɔ. Mɛ lat wä gat mɛ ca rɔ̱ŋ yɛn nyɛ mɔ. Kä kɛn ɛ kɔn ɛ cop ɛ te nhiam. Thok ca ja̱a̱ni ja̱a̱ rɛc, Taban ja̱a̱ni ja̱a̱ rɛc. Biɛ guic ɛn wä nɛnɛ thil security kä. Kä kɔn. Thil guey kä wä ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ kä kɔn ɛ jɛn ɛn thuɔ̱ŋ kɔn. And that's why I bring in wä nɛnɛ bɛ met baŋ ji̱ tha̱a̱n ɛn walɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ ɛn bokɔ mɛ ciɛ dee cɛ kä lum in an dee yɛ go̱r bin a ŋa̱a̱nɛ ti wa go̱r cɛ ruac yɛn kɛn i̱ ta̱a̱ kɛ three ruac yɛ wunɛ banɛ security bɛ study. Go̱r nhɔ dan web, go̱r dan gua̱a̱m gɔaa kä dirɛ kä mi cɔal ɛ WhatsApp bɛ tɛ bɔn tiaŋ bakɛ bɛ kam yɛ. Bakɛ bɛ kam yɛ, and then bia kä wä study bia nyuth thin bia wä jiɛn wä. It's very important wä ban tekɛ security. Kä bi security bi ŋa̱c kɛ lɔc bi ŋa̱c security ŋu män kɛ nyier. Cɛ kɔ lɔc ji̱ Iowa mi dan kɛ Nebraska kɛ jɔ yɛn a kɛ Iowa bɛ la bakɛ yɛ. Ŋu no̱o̱ŋ a dhɔl kɛnɛ gaat ba ŋi̱ec. Am authorized ŋa̱c rɔ bɔn ti teŋä kɛ bɔn ti ŋa̱c cɛ ŋän ti ca kam ŋä, but kɛ ti cɔal a confidential. Nɛ bukɛ mɛ te pany cia liŋ ka ɛ nyuɔth wä bɛ ni kä tɛ wä ni kä tɛ ka ɛ nyuɔth ni tukdɛ. Kɛ wä a confidential ni ti la kam kɛ ji̱ ram mi ti clearness kä America. Kɛn jɛn bi kuɛn. Cikɛ dee pär jiɛ lɔ ri bi wi̱i̱ go̱r kɛ website ɛŋu cikɛ bi jɛ. Kɛ wä kɛ ti guan kɛ ram mi te clearness. Liɛŋä kɛ kɛ wä ta̱a̱ kɛ audio book kɛ laŋ kam nɔ kɛ wä ti clearness. Ca koc lɔ rɔm buk guɛc kɛ jɛ ba jɔl ɛ go̱r ba bɛk rɔ nuŋac. Bi ri jiɛ buk dee pen ji̱. Kɛ ɣöö thiec clearness. Ba la jiɔ yɛ wunä ti nɛ kɛ ŋa̱c ti wunä no̱o̱ŋ ɛ gaat kɛ bia yɛn kɔn go̱rɛ jɛ bia duɔ̱ŋɛ. Bä yɛ bä ka̱m ti̱ti̱ bia kä wä käp lap yɛn kɛ ɣöö ti̱ti̱ run ɛ muɔr ca bi naŋ ŋä kɛɛl. Cäŋ cä jiɛɛn wi̱i̱ muɔr run cäkɛ bi kap kɛ ŋä kɛɛl. Bä wun diaal cäŋ rɛ PhD ŋä yɛn PhD ŋa puɔ̱ny rɛ bi naŋ ŋä kɛɛl PhD. Bi duɔth ni mi cä lät raan mi gɔaa mi cä lät kä jɛ bɛ ku naŋ la bi ɣöö ɛ lät bɛ wä nyɔk ŋi̱i̱c radiɛn. And that's what we want, to build Our security, our intelligence banɛ jɛ biɛl di. Ɛ ŋä raan security, ŋä raan bi raan security di. Ŋä raan intelligence la kä ŋu ruac raan security cɛ wä ci ruac. Raan security cɛ jiö security ni kɛ wan kɛ tekɛ gua̱th ti nyin ŋuan. Tɛkɛ sleeper, sleeper ram la bin jɛ lɔɔr anɔ di ŋa̱cni wä dɔaar kuanyɛ ni ŋɔakä kui̱ni cɔl jɛ sleeper. Ram mi tin mi cɛ sleep cɛ tɔɔc na ma lakin wee yɛ nɛnɛ kɛ ŋɔa diaal. Tɛkɛ min cɔal lɛ dum tɛkɛ mi kɛn thin ŋɔa diaal. Security tɛkɛ brany na ciɛ wä security ni ran ni wä ji̱ ca wä security bɛ la kɛɛl kɛ ruaadɛ ɛ bɛ la ram nan wi̱i̱ ni naath ɛ kɛ gɔ̱rä ŋɔa no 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 no. Di̱i̱t ni guäth kɔŋä kɛ baar mä wekɛ na kɛl baar yɔ̱ŋ kɛ ran security. Di̱i̱t ruac kɛ media o la media ti mɛn wala ko̱r kɛ ran security kɔ bɛ kulɛ cop guäth nan ca dee cop tha̱a̱ŋ nath ɛ ŋä ran media. Dhiri ji̱ rual di ŋa̱c ni cɛ ran security kɛ ran security. Ɛ mi la lat ŋɔa car cɛ käm ni ji̱ truth cɛ käm ni ji̱ ti kɔn in guiy yɛ go̱o̱ri bɛ ka̱m ni ji̱ jɔk jiɛn thuɔ̱k kɛ bɛ duun mi nyin yɛ kulɛ jɛ. Ɛ security. Bɛ i̱ ka̱m mä nanan mi kɔn tuɔɔk wala cu mɛn kɔn tuɔɔk ni wal wala mɛn a kɔn le ŋuŋu nan mɛ kɔn le wal käm ni ji̱ tëë wal cɛ i̱ käm mi nan in lɛ rɔɔn tɛ̈di mɛ. Nɔnɔ ɛ ran security ŋa̱c ni wä mäth lɔɔr but naŋɛ ni duɔɔr kä ji̱. Mɔ yɛn kɛ tham. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ tɛkɛ many way to collect the information. It's not a one way. Ta̱a̱ da̱a̱n wala buna wä ran security am bir bir mi la bin ji̱n bɛ biɛt nɛn ram wä ram ni mɔ tɛn ni car mɛ biɛt wä diɛ wä ran security. No cɛ nyɛn cɛ thuɔ̱k ruac mɔ ni wal da sanctuary cɛ thuɔ̱k ni wal security mɔ ca päl. Ɛn wä bi raan jiɛ bɛ rɔm ɛ bieni nyin dit bɛ rɔm ɛ ko̱n ni kɛ jɛ kɛ ni jɛ lɛ rɔm ni ti car ni ran security ca päl bɛ rɔm ni ti car ba ran security ca päl. Ci rɔ expose. Dee ruac kɛ ji̱ dee jal kɛ bi̱i̱ mi dee ri ji̱ ki̱t a ɛ ŋä ran media ɛ ŋä ran dhuaar mɛn ɛ ŋä ran gɔ̱a̱r ni ŋɔa lɔɔr kä ran security. Ɛn import kɛ kɔn ɛ ja̱ŋ kɔ security ca study kɛn ja̱ŋ diaal kɛ ji̱ security. Go̱rkɛ ni malumat kɛ nuɔrä nuɔrä a i̱ ɣöö tɛdi ni a i̱ ɣöö ni dakɛ ni jɛ ŋo̱ duŋ security. Go̱rkɛ jɛ a i̱ ɣöö te nɛɛkɛ wäni te kua̱rkɛ wäni dee kɔk kɔk wäni a i̱ ɣöö kɔk ji̱ ɛn derɛ security kɔk ji̱ kä näk ji̱. Kɔk ji̱ näk ji̱ kɔk ji̱. Ti diaal tekɛ jiɛn security. So bikɛ jiɛn ba min latkɛ a i̱ ɣöö ba ŋa̱c. Dhubat a i̱ ɣöö ndi̱r ŋa̱ckɛ kɛ ŋa̱ckɛ ni ciötkiɛn. Dhubat ni in tiɛn ŋa̱ckɛ ŋa̱ckɛ ni ciötkiɛn. Dhubat in tɛɛr a ko̱r ŋa̱ckɛ ni ciötkiɛn. Lakin mi jiɛn a pa̱ny la dhubat ja̱a̱n dikɛ kui̱c. Dhubat ni ja̱a̱n ti kɔn in ti kɔn in kua ti ji̱ la riɔl a JC. Jiɛn ciöt JC. Bat in nɛy ti kɔn in ti kɔn in kua ti kua la ŋi̱i̱c ti pa̱ny la bɛ yaŋ JC ti kɔn in kua la ŋi̱i̱c di dikɛ kui̱c. Bat kɔn ŋa̱ckɛ kɔn ma gar ma tɔt kä nuɔɔrä raamɛ ci rɔ jiɛc yɛ dee jiɛc di ŋa̱ckɛ jɛ ja̱ŋ. Ko ciɛ kui̱ŋ lät in ja̱ŋ lap lät. Ca kui̱ŋ lät in Salva ca bi nyɔk kui̱ŋ lät in kɛn ja̱ŋ diaal a jɛ ni kua̱r kɛ kɔn. Ko ci kiɛ luɛŋ ji̱ moc ji̱ moc ji̱ yɛ kɔk ji̱ mi cɛ kään cɛ kɔk cɛ jiɔ cɛ last week cɛ jiɔ di. Mëë cɛ kään ka wur in cɔalɛ duaŋ ka duaŋ ai duaŋ duaŋ lo̱k. Ala ba mëë cɛ kään ka luäŋ kɛ ko̱o̱k ka i̱ ɣöö cuɔ̱nä. Mëë ca lur wee kɔŋ a luäŋ ko̱o̱k ca naŋ. Ca gar ɣöth gar kuɔth ca bi naŋ mëë cɛ guic ca bi luäŋ ɛn ca bi rɔ thilim cɛ rɔ thilimu. Ci kɔŋ cɔ rɔ lɛ ci rɔ thilimu ca luäŋ kɛ ca luäŋ kɛ ko̱o̱k. Ɛn gar diaal ikɔn ni ci jiɛn kɔɔr yɛ ma car kɛn diaal ca kɛ luäŋ kɛ ko̱o̱k kä bakɛ bɛ kɔɔr rɛc. Kä ram ɛ ba bɛ kɔɔr very simple. A gar wec lam puɔc. Ram ɛ ca ŋa̱r kɛ kɛn ti diaal a ti bi a i̱ ɣöö kɛn Taban Dɛŋ Gai. A gar wec lam puɔc ŋa jäl kɛ yio̱w. Gar wec lam puɔc dhiri ji̱ ŋa̱c nɔ simple man. But jɛn in dan ɛ cieŋ wä lɛl cɛ damage mi di̱i̱t cɛ lɛl. But ca go̱r nuɔrä bakɛ. Gar wec lam puɔc lätdɛ kɛ ruaadɛ. Lätdɛ kɛ la gar wec. Lätdɛ kɛ la ko̱r wea. Lätdɛ kɛ la duɔth guer. Mi buri go̱r kɛ jɔk mi wi̱i̱ go̱r jɔk mi mi. Mi buri go̱r jɔk biɛ ji̱ jɔk thiäŋɛ. Lakin bi wä guiy ni gar wec lam puɔc kɛ ruaadɛ. Ko kui̱ lar security bi guiy ni gar wec lam puɔc kɛ gar wec lam puɔc mɛ jɛ ram jiɛn jɛn mɛ ca ni cieŋ ciɛn na gar wec lam puɔc ca kam gar wec lam puɔc kulɛ ŋi̱i̱c. Tanɛ kɛ wur te wä mɛ kɛ mɛrkɛ mɛ di ŋa̱c nɔ very simple. Gar cɔal gɔɔy gɔɔy wa bi liɛw di ŋa̱c nɔ very simple. But ca kueŋ wä nɔ kɛ bɛ kɛ kɔlɛ nyin mɛrkɛ mɛ jakɛ yio̱w di ni wä ja̱a̱n yio̱w di te pa yio̱w kɔn wä kɛ di yio̱w ti kɔn jakɛ ti ja̱a̱n kɛ nɛ kɔn wä kɛ di ŋa̱c kɛ kɛ. Ɛ ja̱ŋ. But mɛ jɛ pa ja̱ŋ ŋa̱c nɛ nyin kɛ canɛ kɛ ŋäc. Ko canɛ kueŋ ni ko̱r nhiam bä canɛ insecure mi kual nɛ kɔn canɛ jɛ go̱r ɔ banɛ jɛ study. Ko gua̱n tɛ̈r mi ilɛ mɛ bilɛ go̱r ŋu mɛ juɔc ni ji̱ exactly bɛ wä ni gua̱n juɔc ni ji̱. A jɛ ni go̱r wä ni nɛ bä cuɔp kä yɛ kä bä ŋi̱i̱c wä yɛn a kuanɛ jɛ lɛl ko cɛ juɔc cɛ ŋɛ Kɔn ɛ garä ca wä kä plan B. Kɔn security kɛn thi̱n bä ni ka thi̱n ti kuɛn ni cɛ ni pɛn bä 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 wä liŋ bä bä mi order bä order. Ɛ wä di garä kɔn ɛ kɛ cakɔ pɛn kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛn wä nɛnɛ bi ram bi lär kä duɔ̱ɔ̱r tɛ thi̱n kä security. Ci lɔ ŋän ci lɔ jiɛth ŋän dee la nɛn ŋän mɛ cäŋ mɛ dɔal nɛn ŋän kiɛ lɛl ŋän mɛ ci lɔ jiɛth ŋän mɛ cɛ go̱r bɛ lär yɛr ɛ pek. I don't joke. Ca jiök kɛ mɛ pa kɛ mɛ wä kä nuɔrä. Mi gɔɔ nuɔrä ca jiök thi̱n dee jiök kɛ ji̱ kä ŋɔa diaal diɛn ɛ maar lakin mi ci nuɔrä wä gɔɔyä ŋɛ nɛn kadɛ mi nan mi ɛ bol lo̱ nuɔrä dee jiök ma yan maar kɔn ji̱ for good. Dee jiök ko̱ ji̱n gat a wi̱i̱ rɔ gäkädɛ ba ilɛ wä nä radiɛn ciɛ ŋin bi nä wi̱i̱ rɔɔdu. Dee wac kɔn jɛ for good. Kuɔ ram mi gɔɔ nuɔɔrä, nuɔɔrä jɛn thir. Nuɔɔrä jɛn thir jɔaadä. A jɛn ɛn biŋä, a jɛn thir jɔaadä. Kɔn guɛy nɛy ni̱ti kɔn ɣöö wala i̱ Salva, ɣöö wala i̱ Salva, ɣöö wala cäŋ jɛ wä ɛn Salva. Ŋot ɛn lia̱a̱dan cɛ cuŋ. Ko ca thɛtdɛ mi ca rialikä kɛn. Bia ɣɔn a bɛ liɛɛr, a bɛ liɛɛr pa cɛ dɔŋ cɛ ruac kɛ lakin län a kɛ buk a bɛ lɛ liɛɛr. Ka bɛ liɛɛr a bɛ liɛɛr ruac, cɛ ruac, ni ruac, ruac, kui̱n ɛn lɛr thatu. Lakin län a kɛ bukdɛ. Bɛ ben kɛ Salva bi na bɛ lɛr kɛ nyin Salva. Kɔn, cuɔl a guɛy ni mi ci jɔy, jɛ wu jɔy rɛ jɛ ni kɔn, no, no, no. Ti nak kɛ kɔn kɛnɛ piny. 39 law ca kam yɛ mëëdan ka thi̱n. Implementation 39 law ka thi̱n, ŋu ca kɛ kuɛn, ca guic jɛ, okay. Mi cɛ kula nyɛn ɛ banɛ jɛ lɛl di. Banɛ jɛ lɛl di cɛ kula nyɛn ɛ, nyɛrɛ biakɛ bia nyuɔnɛ. Kɔn go̱o̱nɛ mɛnɛ. Ɛ ŋu canɛ nyiɛ kɔn canɛ kɛ yuth, ɛ ŋu canɛ män kɔn canɛ kɛ yuth, ɛ ŋu canɛ dhɔl canɛ kɛ yuth, ɛ ŋu canɛ ni ciöör kɔn kɛ duany kɔn kɛ ŋu canɛ kɛ yuth. Why we just, banɛ nyieeny, banɛ nyieeny, banɛ tɛr, walai binɛ juɔ̱c ni kɛ ko̱r in Salva, Salva di yɛ di juɔ̱c kɛ ko̱r. But before you ŋäcni jɛ Salva nyieeny jɛ ŋa. Ciɛ Salva kärɔa, ba wä in Salva kɛn ja̱a̱ŋ dee wuc. But who is the next? Maybe worse than Salva. Ŋi̱i̱c jɛ. Mi ca ŋi̱i̱c kɛ intelligent ɛ gɔaa worse than Salva. Ko Salva pɛlɛ cɛ kɛn diaal, cɛ kɛn ja̱a̱ŋ diaal ŋi̱i̱c Salva thilɛ mäth. Ciɛ wä thilɛ jɛn mäth ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋ, jɛn ca rɔ wi̱c ko Salva mi ciɛ ci ja̱a̱ŋ rɔ gɔŋ ɛnɛ. Ciɛ Salva puɔ̱nynɛ, jɛn ɛ kɛ Salva in tia kɔɔr ti nak kɛ naath ɛ kɛn. Ci na näk jɛn Salva bɛ na bär nɛ mac. Jɛn ɛ riɛ turɛn tia piny, ti ba ilɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Ɛ wä ba na luɛŋ, luɛŋ kɛ ji̱ ram ɛ te piny ci wä luɛŋ jɛn Salva. Ci wä luɛŋ jɛn Salva, Salva dee Gat Macar rɔ käp te pany kɛ te dee Gat Macar nööŋ. Ɛn Salva dee Gat Macar rɔ käp, cäŋ ca rɔ käp ɛn Gat Macar nɛn te pany, kɛn ca kuar yɔ̱ɔ̱n kɛn Gat Macar cɛ, ca dee kap Gat Macar dee yuɔr piny nɛ. Ɛ ram dee Gat Macar yiɛn ni jɛn. Ɛ jɛn Salva kɛ puɔ̱nydɛ dee Riek Macar dee rɛ wä käp wɛ wä yɛn yɔɔ yɛ te nɛnɛ. But kɛ ɣöö kɔn guɛynɛ ni puɔ̱nydɛ Salva canɛ guic ni Salva ni ti kɔn te kɔrɛ banɛ kɛ clean adi. Kumɛ banɛ clean. Ɛ wur in cua lɛ ɛ Gatwec Puɔc. Canɛ bi go̱r puɔ̱nydɛ Gatwec Puɔc banɛ go̱r ni ɛ jɛn nɛkɛ. Ɛ jɛn nɛkɛ Gatwec Puɔc kɛ ŋa̱nɛ. Ɛ jɛn nɛkɛ ti kɔn te rɛydan ti lät kɛ America mɛ kɛ Australia kɛ Canada kɛ ŋa̱nɛ. Ɛ jɛn nɛ duɔth guer ti kɔn lät kɛɛl kɛ duɔth guer ruac kɛ duɔth guer wänɛ kɛ America mɛ ka̱m kɛ duɔth guer information nɛ kɛ ŋa̱nɛ. Ɛ jɛn nɛ wurɛ mi nan in cɔal ɛ Gat Roth Mac kɛ ŋa̱nɛ. Ɛ jɛn nɛ ko̱r wiaa ti kɔn jɛ kueŋ rɛy nak kɛ ŋa̱nɛ. That's the job in an ca lät mi ci ku kɔn lɛ moc fail mi ca lät tädi mi. Ɛ jɛn in go̱o̱r yɛ go̱o̱r lät kɔn at this time. Kä ŋa̱rä banɛ kɛ jiɛcdi. Cɛ go̱r ruac kɛ lɛp. Go̱r ni action. Go̱r ni ŋi̱i̱c jɛ ŋum bi lɛl. Thanɛ la thiec kɛ ɛ dɛn tɔ̱ aŋu mɛ go̱r exactly. Ŋä la jiɔn a go̱r ni nuɔɔr ba päl bɛ la free man bɛ la ni ŋä ti lɛ rɛ. Ciɛ go̱r ban luc, ban rɔ luc. Ciɛ go̱r ban maar, ban maar. Ciɛ go̱r ban jiɛ, ban jiɛ. A ji̱n banɛ yɔc mac in South Sudan, ba yɔc mac in South Sudan. Ba bi ram a pel rɛ wä luɔ̱c lap jɛn. Thil ŋä mi cɔal lɛ forgiveness, walai ŋä ni maar kɛ ŋu, ɛ ŋu gat nyi maar, ɛ gat döödä. I don't have that in my life. Forget it. Ma ji̱n ŋi̱i̱c jɛ ji̱n maar kɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ kɛ maar kɔ mɛn ni rɔɔdu. Maari kɛ ŋä kolan agenda nuɔrä. Maari kɛ ŋä kolan agenda nuɔrä, wä nuɔrä bɛ la raan. Ban maar kɔn ji̱. Ban maar kä bi ŋäth. Bɛ la na agenda nuɔrä kɛ nuɔrä bɛ la raan. Ban maar kɔn ji̱ bi ŋäth. Ban mi kun ni wä kɛ masalɛ nɛ ŋänɛ ɛ go̱o̱rɛ kursi dɛn tɔ̱a̱ŋ, no, no, thilɛ kursi mi lat kɔn ji̱ ta defa this time thilɛ kuarɛ kursi kɛ mi lat kɛ. Lat kɛ nɛ wä ba kɛ ŋa̱c di nɛ nak kɛ kɔn. Ey, jɔc ni lo̱l gat kuɔth ciɛ lo̱l gat kuɔth, lo̱l ŋa̱c ciɛ lo̱l da̱a̱n di kulɛ pi̱th piny. Lo̱l ŋäc yɛn a cɛ lo̱l da̱a̱n di kulɛ pi̱th rɛy Gaa-jaak rɛy pany ti la̱rkɛ ti jiäkɛn. Yɛn a ko̱r ɛmɔ te rɛy, ko̱r ɛmɔ te rɛy Gambɛl ɛmɔ. A yɛn lɛ rɛ kɛn a nyuak kärɔ̱diɛn. Ɛŋu cia thar a go̱r ɛ ko̱r a nyuak mi bɛy nikä. Kä tuɔɔk nikä, kä ŋa moc a nyuak support. Kä nyinkiɛn bä nikä. Kä ŋa̱nä kä nuɔ̱ɔ̱r kua nyuak support ɛ kɛn. Bia jiɛ ram mi nan kua nyuak kuɛ kɛ ram ni nuɔ̱ɔ̱r. Derɛ wä jiɛ ram mi ruan a nyuak zaatu mi kua nyuak ruan dɔ̱ŋ tɛkɛ Minnesota dɔ̱ŋ a nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn kua nyuak lär wä nuɔ̱ɔ̱r tekɛ nɛ lɛl mɛ lɛl lɛl mɛ lɛl mɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r. Nɛ wä nuɔ̱ɔ̱r tekɛ New South tekɛ. A nyuak dhiri jiɛ nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r mi ci rɔ kɔa mi mi̱th mi kɔn nuɔ̱ɔ̱r dhiri jiɛ nɛ kɛ Gambɛl mi nan. Ba deri yɛ kui̱ kɛ but ɛ ji̱ kɛɛl. Di ŋa̱c but ɛ kɛɛl ɛ gar mal ɛn. Cɛlɛ dɔ̱ŋ di ji̱ cɛlɛ kɛ kumɛ dhatu. Dhiri ji̱ cɛlɛ kɛ kumɛ kɛ Gambɛlɛ. Lakin kɔn a. Go̱rɛ ɣöö kɔn banɛ jɛ jɔlɛ kɛ ŋäc ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ raamɛ cɛ ku gɔaa ciɛ ku ŋäc. Ciɛ wä gɔaa ciɛ ŋa jɔkɛ tɛɛdi jɔkɛ ŋa mi ti thi̱n. Jɔkɛ mɛ kucɛ lɛ thɔyɛ ɛ ŋa. Kuäär ram mi thuc jɛn, kuäär thuc, ram mi thuc jɛn mi ciɛ luɔ̱ŋ kɛ lel ni jɛn la wa lɛl ciɔnɛ kɛ thi jiath mi di wä tɛm wi̱i̱dɛ mi di wä ci tɛm. Thi jiath mi di wä tɛm wi̱i̱dɛ mi di wä ci tɛm. Mɛ ni rɔɔdu. Jiath tɛmi jɛ wi̱i̱dɛ. Jiath puɔ̱nydɛ tɛmi jɛ wi̱i̱dɛ. Jiath ciɛ tɛm ciötni kɛ. Ciɛ tɛm wi̱i̱dɛ tɛmi ciötni kɛ jiath. Go̱r nɛ ciök ganɛ. Kɛ ŋa̱nä ti thuɔ̱c kɛ garä kɛn. Mi wanɛ kɛ luäŋ kun puɔ̱c car nyɛ ŋa̱cdä pa̱nyɛ kun puɔ̱c. Ɛ ŋa mɛ kuɛ kɛ ŋa̱n ti kua kun puɔ̱c kua jɛ ɣöl ɛ kɛn. Canɛ kɛ go̱r canɛ kɛ wi̱i̱ kun puɔ̱c dee cuɔ̱ŋ. Duɔth guer na nɛnɛ, duɔth guer na nɛnɛ, duɔth guer bä ku ruac walɛ bɛɛr Frank, duɔth guer na nɛnɛ. Ram mi moc kumɛ Kiɛɛr jakä bɛ cuɔ̱ŋ ma cäŋ a walɛ ma ruac te pa̱ny a duɔth guer. Kä cɛ lät te pa̱ny te nyuurä. La wä dakä jɛ consulted. La wä nakä jɛ ba jiɔ duɔth dee kɛ lɛl di nuaarä bɛ wä lɛl ɛmɛ lɛl ɛmɛ lɛl ɛmɛ lɛl ɛmɛ. A jɛ duɔth guer. Palɛ radiɛn bial wä ca no̱o̱ŋ nhial palɛ wä bial wä ɛ wuri cal ɛ gar ŋuin puɔy mɛ. Ɛ ti dial palɛ gar ŋuin puɔy palɛ kɛ. Duɔth guer la wä Kiir kɛ jɛ ba cɔl ɛ Kiir ba jiɔ duɔth ɛ ŋu ba lɛl kä mɛmɛ. Bɛ wä kɔk ŋak, wä kɔk ŋak, jɔ̱ tu kɛw jɛ kɔk ŋak, no̱o̱ŋ ni ŋuɛn many tuil. Kɛ ni dial no̱o̱ŋ kɛ duɔth guer. Cuɔr la bot i̱ no̱o̱ŋ kɛ Kiir kɛ dial kuany kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti. Kuany kɛ Kiir kɛ wi̱cɛ kɛ ruaadɛ. Kuanyɛ kɛ koc cär jɔl wä kä ram mɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ duɔth guer. Bɛ duɔth thiec ram ɛ ram lorɔ dee kueŋ ba jiɔ duɔth no̱o̱ŋ ni ram ɛ ko bɛ nɛy ti kulɛ wä no̱o̱ŋ. A duɔth guer. Kä duɔth guer dee nyun ni ciɛnɛ. Cɛ wi̱i̱ ko cɛ bi jɔɔy ko cɛ bi la target kä nuɔ̱ɔ̱rä cɛ wi̱i̱ kä picture. A jɛn Kiir ko bia ŋa̱c Kiir pɛlɛ. Bia ŋa̱c Kiir pɛlɛ. Cɛ duɔth yɛ wi̱i̱ kä picture ko cɛ bi jɔɔy. Cɛ bɛ wi̱i̱ kä picture. Cɛ kueŋ piny kuɛl a wɛɛkä jɛ bɛ jiɔ ŋa banä bɛ jiɔ na nuɔ̱ɔ̱rä cua la ŋu wi̱i̱ ŋu wi̱i̱ gar wuth wi̱i̱ ŋa wi̱i̱. A jɛn duɔth. Di ŋa̱c rɛ pa̱ny duɔth te nyuur ɛ mastermind. Duɔth guer na nɛnɛ ɛ mastermind. Dhilɛ kui̱ jɛ na rɔn kumɛ Kiir thaŋ wä lai ɛn rɔn kumɛ Kiir lai Kiir wä lai ɛ kɛ Akol Koor, Akol Koor mi a bɛ yɛn duɔth ca yɛn. Akol Koor ca wi̱i̱ kä ca yɛn. Duɔth guer cuɔ wi̱i̱ kä cuɔ yɛn la thi̱i̱ rɔɔdu. Akol Koor cuɔ woc cuɔ jakä gämɛ rɔ fɛrɛ gämɛ rɔ wä yɛn. Cuɔ duɔth ma ciɛn duɔth guer mëë ca woc ca naŋ ca jɔy a inaŋ kä kuet. Yɛ biɛn na kɛ biɛn cia bi liŋ duɔth guer a duɔth ma ciɛn. Duɔth guer ca yɛn. Kä duɔth guer ɛ chief spy than Akol Koor. Ca mɛr yɛn la thiec rɔɔdu kɛ rɔa, thiec rɔɔdu kɛ rɔɔdu muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm. Thiec rɔɔdu kɛ rɔadu. Duɔth guer ca yɛn. Kä duɔth guer di̱t yɛn kɛ Akol Koor kä jɛn iŋi Akol Koor. Kä duɔth guer jɛn iyiɛn Akol Koor. Duɔth guer jɛn iyiɛn Riek Machar. Ey, wala Riek Machar yɛn Taban, yes, Taban tɛ thi̱n Taban dualɛ kɛ duɔth. Nɛn Taban puɔ̱nydɛ dualɛ kɛ duɔth guer. Mä go̱o̱r duɔth la wɛ dhɔk duɔth guer Taban. Dhɔk duɔth guer one day mi la nööŋ kɛ picture mi la mi ta salaf kal dee wuju la thi̱n kɔn la wä nyuur thuk cieŋ ti kɔn wa go̱o̱r bä wä jiɛ Kiir la wi̱ni kä duɔth guer kä tɛ nyuur ni ciɛndɛ. Kɛ biɛ kulɛ ŋa̱cän wänɛ nɛ raan. Nɛy ti kɔn te jɔw, ti kɔn te piny wänɛ mɛ, ti kɔn kua kɔl nɛ nä. Canɛ kɛ nɛn jiɛn di̱t kɛ liadanɛ. Banɛ wä nɛnɛ wä, wala lur wee kɔŋ, wala mabudhɔl, wala wuri cualɛ ŋanɛ, wala wuri cualɛ ŋuŋu. Cɛ jɔɔy cɛ wee nɛnɛ, cɛ ruac kä social media kun puɔ̱c cɛ bä raar. Ɛ ram mi näk na mi te piny wänɛ mi, mi te piny kun puɔ̱c mi ku kɔl lɛ nä mi lɛ kɔn kä ti jiɛ. Mi nɛ kun dualɛ kɛ jɛ. Canɛ go̱rä banɛ jɛ, canɛ go̱rä ba ŋa̱c. La bin yɛ lɔrä. Ta̱a̱ nɛy ti jiɛ. Pälɛ duɔth a nɛy ti jiɛ ka piny. Piny dɛn duɔth ti yɛ ŋi̱eec. Ka thi̱n naath. Da̱th thok ca ni ŋi̱eec duɔth. Nɛy ti ŋuɔ̱n ca ŋi̱eec duɔth. Don't think about nɛnɛ ji̱n biɛ lar nɛnɛ. Ɛ ŋa mɛ wala ɛ bɛɛkɛ yɛ bä jɔɔc lap yɛn thok ca jɛ na bɛ nɛ jɛ thok ca jɛ ŋa. Ma cɛ bä jɔɔc bɛ nɔn duɔth. Tell me. Ko yɛn ca thuɔ̱k ca go̱r yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. La wa guiy nɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r ku päl, o, cɛ päl wunɛ mi. Ɛn wä duɔ̱ɔ̱r bɛ di jɛ ni wunɛ ca go̱r. Jɛn kualɛ nyuth yɛ lar intelligent tuɔɔnɛ kä Kuoth. Cɛ ben kä Joshua, cɛ rɔ nyɔk wä kä Delilah. Cɛ nɛy diaal kɔn kanɛ thi̱n cakɛ luäŋ. Takɛ bɔwnäkiɛn. Ca kuɛn ŋa̱c jɛn mi latdä. Cɛ lat cɛ pay tok ɛn walɛ mi nɛn ɛŋɛ mɛ. Cɛ pay tok ɛ ben yɛ kɛ social media bɛ jiɔ ŋän ɛŋɛ. No. I do know exactly my enemy. I do know exactly my real enemy. Ci jɔc kä social media, my real enemy. Ti kɔn wi̱i̱ raan jɛ ci raan dɛ mɛr pal. Ci jɔc kä social media. Kä cikɛ ruac. My real enemy. Ci tɔc kä social media kä ciek ruac kua monitor ŋa kɛn. Den tɔŋ cɛ wä kɛ wiani. Den tɔŋ cɛ wä kɛ wiani. Den tɔŋ kä ŋän bɛ kuak a monitor bä kɛ ŋa̱c kɛ guɛy kɛ ŋa mɛ te gui̱dä, ŋa mɛ te gui̱dä. A monitoring you too. Cu bun nɛ den tɔŋ kui̱ ŋa. Cɛ inɔŋ kɛ social media but ŋa̱c ji̱. Ŋa̱c cɛ my enemy ti kuɛy nä kɛn. Ti diŋ lɛr kä duɔr dhɛn ti kɔ ruac ni kɛn kä social media. Wala den tɔŋ dee lɛl nɛnɛ, wala den tɔŋ ram jiɛ, den tɔŋ te nɛnɛ kueth kɛ ŋa. I don't care. Dee ŋa kueth cɛ diɛr. Enemy dee mi ŋa̱c cɛ ɣöö biɛ lɛr kä duɔr guɛɛn kɛ cɛ gui̱n yɛn ti kɔ ruac yɛn kä social media ko. You nothing to me. Di ŋa kueth wala mɛ di ŋu lɛl just is a mi cɔal derɛ ɛ social media. So what? Lakin enemy dee mi nan guiy ɣöö dee nuɔrä na. Kä ram mi na nuɔrä. Bɛ digɛ, bɛ digɛ, bɛ digɛ, bɛ kam ni raar. Cɛ mi ci la rɛ bäkɛ kam ni raar naath. It's my job kä my Nuer community has to be safe. My Nuer community bɛ la safe. Muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham. Nuer community bɛ la safe. It's not a joke. Cɛ go̱r kɛ joke. Cɛ go̱r kɛ ŋar. Nuer community must be safe. Kä must be safe by Nuer son. Kä must be ba kɔa ba ɛ Nuer son. Kɛ kɔakɛ jɛ ba ɛ gaat nuɔrä. Kä ba tɛɛ gaat nuɔrä. Rɛw wä ti jäl kɛ kɛɛl. Ba tɛɛ gaat nuɔrä Nuer community. Kä kɔakɛ jɛ gaat nuɔrä. Yɛn ɛ kɔn cia kɔa cia ro̱ŋ. Ba tɛɛr pɛny ci ben ɛ gua̱a̱k kɔn Nuer community bi nɛ tɛɛ. Nuer community kɔakɛ jɛ nyɛ nuɔrä. Na nya na yɔ̱ŋ makɛ ji̱ amni. Kuën ni kä yɛ. Ja ni nyan a yɔk ni mɛ cɛ wudhi jɛ kärɛ biɛt. Käni tɛ nyɛ rɔkiɛn ti a thin ti lɛt nyal. Lo̱n ɔ bɛ kuën ti kɛ nyɛ riak kä national security pany. Ti tɔ nyɛ Pan Gak, nyɛ Jikäny, nyɛ ni kä tɛ kä national security. Lɛt kɛ. Ɛ kɛn kɔakɛ malumat, kä kɛn kɔakɛ nuɔrä. Kä tekɛ thin. Nyɛrɛ thin, manɛ thin, wunɛ thin. But ciakɛ ŋäc. Ciakɛ ŋäc. Tha̱a̱ŋkiɛn bɛ a wiak naŋ Nairobi. Tha̱a̱ŋkiɛn bɛ a kɛ naŋ ca kɛ naŋ rol buny ni. Tha̱a̱ŋkiɛn kanɛ kɛm ni kɛ na kɛl. A sleep intelligent, slippery intelligent. Wa tɔy ni kɛ ji̱ kɛl, sleep intelligent. Wa tɔy ni ji̱ kɛl ayɔ, a nyaŋ ŋuŋ ni ɛ ben kä Jubɛ, ɛ ben ta̱ri pany, ɛ jɛn ɛ kɔ kɛl kä bɛ kɛ la̱t ci ben jɛn kɛ jal. Ti nyin ŋuan go̱o̱rɛ ɣöö banɛ kɛ clear kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈ran ran intelligent. Jɛn a thin a bok ba kap yɛ mänɛ ɣöö mänɛ yɛn mi cɛ yɛn a yɛn na ŋumɛ yɛn na kä yɛn na di. Mëë jakɛ wur in cɔal mëë wagarɛ wä käp. Cɛ wun wär nɛ wä käp. Mëë käp duaŋ ɛ wun wärä. Kä mëë käp wur in cɔal James Gadedak ɛ wun wärä. Ɛn ni nuɔr. Ca ganɛ gar bäkɛl. Ram mëë käp, ram mi nani käp wun nɛ ba gar mɛ carä ba yiɛn kɛ nuɔrä. Tekɛ ti thi̱n, kɛnɛ thi̱n, kɛnɛ piny. Banɛ bä gui̱n ɛ wala ɛn ni ta ba ŋo̱o̱ŋ cikɛ jɔɔy ni dial ci kɔn ni ti jɔɔy ti. It's easy to target. But ti kɔn in kulɛ bɛy ni kɛn. We need to target them. Kä ŋän mɛ yɛ lar bɛ target, bɛ target liɛŋ ŋä gɔaa. I'm not joke. A ci ŋän a joke man. Ni di kɔn ŋa̱c ŋä kɛn by Joe Deng. It's not a joke man. Ci ŋän a man. Mɛ la palɛ dunda. Mɛ can gaa kɔn ji̱ ca rɔ nhiar piny kɔn ji̱ rɔ mual kɔn nhiar piny. Kuɛ ŋa̱c jɛ bä li̱w kä bi li̱w thim bä pal ji̱. Cä dual kɛ lia̱a̱. Kuɛ ŋa̱c jɛ wi̱ŋä mum ciɛ bi päl kɔ ti go̱rdä. Kɔ yɛ mum yɛ bi päl kɔ ta go̱rdu bä. Wä yɛ mum yɛ bi päl kä wi̱ŋä mum cuŋ päl. It's two way. Ci ŋän wun dual kɛ wä la ŋän ba ŋä ji̱ lɛl nɛ ɛn ba ŋä ji̱ lɛl mɛ ni rɔɔdu. I do know my enemy. I do know my enemy. Nɛ kɛ US ŋa̱cɛ kɛ, nɛ kɛ Australia ŋa̱cɛ kɛ, Canada ŋa̱cɛ kɛ. Cäŋ jɛ ben bakɛ rɛ dee jiɔ ŋa̱kɛ ŋa̱kɛ ŋa̱ run yɛ jiɛ kɛ jiɛ kɛ jiɛ kumɛ ŋa̱cɛ kɛ. By name. Kä kɛ nuɔrä. But mi la te pany. Dit wa wa ŋa̱ na ma te kɔn kɛl kɛ IO. La bɛ yuɔrä ni caŋ. Yuɔrä kɛ IO. Yuɔrä kɔn information ni. Yuɔrä kɛ IO. Ji̱ nɛn ji̱ dɛn ci la yuɔri. Jɛ la yuɔrä ni caŋ. Bɛ yuɔrä yio̱kɛ piny yio̱kɛ nɔŋ kɛ Jubɛ kɛ bɛ rɔk bɛ kul dit wä wee jɛ rɛc. Yuɔrä kɛ IO, yuɔrä mi ci na IO ben a luäk kɛ Nuer kɛ mi la no̱ŋ yio̱kɛ la kɔn jɔy ni yio̱kɛ. Jɛ ram la kɔn yio̱kɛ pɛn. Mi ca wä ba gaa luäk kɔ pɛn ni yio̱kɛ. Mi a wä ba män luäk la pɛn mi te ram te juey la kɔn pɛn ni yio̱kɛ. Yes, la kɔn pɛn ni yio̱kɛ, but ci yio̱kɛ kɛ yio̱k kumɛ Jubɛ ti kɔakɛ ni information ni kɛ ŋum la riɛn exactly. But cɛ ŋäc. La yuɔrɛ luäk kɔn lɛ rɛy nyin kɔn tɛɛ kɔn kɛɛl ɛ nyam mi gɔaa ɛ cieŋ mi gɔaa ɛ wur mi gɔaa ɛ dhɔl mi gɔaa ɛ kac lɔɔr kɛn diaal. Ben ɛ jɛn kɛ go̱o̱r ni information kä ji̱ mɔc ŋä kɛ tham. Mɔc ŋä kɛ tham. Ben ɛ jɛn kɛ bɛ bi kɔn ni information. Ci ben jɛn kɛ bä bɛ yuɔr jɛn kɛ luäŋ ni ji̱ nɔw. Ɛ duɔ̱m mi cuŋ kɛ jɛ rɛc. But ca ŋäc ɛ naath, ɛ naath ɛ yiec, ɛ ram ɛ gɔaa, ɛ raandan, ɛ dämandan, ɛ nyimandan, ɛ gatwacdan, ɛ gat näärä. But gat nääru näk ɛ naath, gatwacdu näk ɛ naath. Ɛ kɛn i̱ kuën yɛ kä bo̱o̱ nan. Ɛ yɛn i̱ ti kɔn in bia go̱r in wun nɛ banɛ bo̱o̱dan, banɛ study, banɛ jɛ tuɔɔk kɛ intelligent. Ci la yuɔr i̱ cia ni̱n kɛ nyin kuɔth kä ŋɔak kɛ nyin kuɔth. Bä te thi̱n ɛ puc rɛydun, bä ti ŋuan bä kɛ lät, but go̱r ɛ wä bä mi nan tieŋä bɛ kam yɛ. Yɛn ŋuan ti kɔn in nhɔac jɛ, mani yɛn nyɛrä, mani yɛn man ti kɔn nhɔac jɛ. Bɛ kulɛ explain kɛ thok nuɔrä, bɛ la muɔc play kä tɔn nɛ kɛ thok kɛ wa̱i̱ni bɛ explain kɛ thok nuɔrä. Muɔnɛ wä kä dirɛ, then bɛ la jakä page. Bɛ jɛ wiakä page mɛnɛ kä page mɛnɛ, and then lɛr jɛ lɛr jɛ kä bi liŋ bi ti kɔn in guiy bi gɔr kä piny. Bi ti kɔn in guiy di lar bi gɔr kä piny, bi gua̱a̱ nan kuɛ ran tɛ lat kä kɔn diaal. Lat dan cɛ kɛl. Tɛ ram dee rɔ lor kɛ dee la slavery intelligent, ram dee rɔ lor kɛ wä dee la ram dee kɔn ni naath, ram lor mɛ dee lat ni jɛ, mɛ dee lat ni tɛ guɔnɛ kɛ mɛ engineer, guɔnɛ kɛ mɛ chemical. Kɛ intelligent kɛ wuni nɛ mɛ tɛk mɛ guɔnɛ ba lɛl. Bia kɛ liŋ bɔ wun ti a thin wuni nɛ ɛn engineer ni dhaatu kɛn kɔ lar kɛ chemical, kɛn ti lar kɛ wun nak kɛ na luɛŋ kɛ na kɛn kɛ engineer. Ɛn ni kɔ lar kɛ wuni nɛ biŋ ti kɛ doctor. Tɛ intelligent cɛ ram kɛl, cɛ gua̱a̱ kɛl, cɛ pek kɛl, no. Intelligent go̱o̱rä kɔn diaal cɛ ram kɛl. Mä guiy rɔɔdu a ji̱ interesting for learning. Please, website bɛ design la mi cɔal kä dirɛ dan kä mi cɔal ɛ dirɛ. Cɛ nyin telephone mi nan, but bɛ kam yɛ mi wi gua̱a̱dɛ wä ben gua̱a̱ nan bɛ telephone bɛ lɛl jɛ. Cɛ nyin wä nɛ. Mɔ yaŋ kɛ tham cɛ jɛn inan. In bia guic banɛ ruac thi̱n cɛ telephone la tieŋ ni cɛ mi tieŋ kä WhatsApp no. Ta kɛ WhatsApp di diɛn mɛ bä create bia ben thi̱n bɛ jakä WhatsApp group bia ben thi̱n. Banɛ class ni la lanɛ kɛ on Sunday kɛ Sunday thuɔdɔ lädä. Banɛ class ni bɛ lat go̱r bi te jiɛn ti kä Africa is fine bi kä liŋ ni kɛɛl ciɛ go̱r bi te jiɛn nɛn thi ram kuɔkɛ. Thi ram mi jiɔ ji̱n ɛ bɛ rɛɛ bɛ lanɛ jɛ ɛŋu nɔ. Ɛ ni yɛ du ji̱n go̱r bi nuɔrä bi kä luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ ŋa̱ diɛn di luɔk nuɔrä mɔ. Dɔ̱ŋ bi rɔ jɛ ci ji̱n ɛ intelligent bä. Dɔ̱ŋ bi rɔ jɛ ci ji̱n ɛ intelligent. Dɔ̱ŋ bi rɔ jɛ bi thil an bi lot kɛ ji̱ dɔ̱ŋ bi na ɔ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p luaak kuɔth. Ɛ go̱nɛ jɛ nɛ ŋi̱th go̱nɛ jɛ ba use as a intelligent. Nɛ ni cɔal ɛ go̱nɛ nɛ ɣä tajir go̱nɛ banɛ use as a intelligent. Nɛ ni go̱r nɛ go̱nɛ nɛ ram diktor ba use as intelligent. Ɛ nurse go̱nɛ ba use as intelligent. Go̱r nɛ ɛn raan kä kɔn mi ti kɛ lat du mi gɔaa mɛ ŋäc jɛn bi luäŋ kɛ lät kä nuɔ̱t di nuɔ̱t luäk kɛ jɛ in intelligent way. Raan ci la bun intelligent ram mi ca jiɛ mɛ ya kuany, mɛ ya kuany ni ya ŋi̱i̱c jɛ ni intelligent lat kɛ intelligent no. Journalist go̱r nɛ jɛ kɛ intelligent. Cɛ ram kɛl. Lät lɔr lät la lät ni jɛ lɔr go̱r nɛ jɛ as intelligent. Cɛ lat cɛ intelligent cɛ duŋ ram. Ci cɛ thilɛ wan kɛl mɛ lar kɛ ni jɛ ran intelligent mi mɔ branch kɛl. Mi lar kɛ branch intelligent no intelligent a ram ma luäk na kɛ information. Bɛl jɛn a thin bɛl a ti cäŋ kɛl cäŋ can wä rɛy bɔ bɛ kuën yɛ intelligent a ram mi luäk na kɛ go̱r information a jɛ ran intelligent. Intelligent cio̱k ca yi kuany ci la ran am ni ca yi kuany a yi muc tai tai muc kɛ jɔr la yi muc go̱r cɛ jɛ ran intelligent. Intelligent a ram mi an a bit dɛ mɛ miskin mɛ dee na luäk kä lät dɛ na tajir. Kä lät dɛ na dirɛ. Ŋäc yɛn meaning of secretarians bɛ jɛn a thin bok kɛ bok anan. Secretary. A ram a secret mi dan tuɔk jɛ ɛ word kɛ Spanish dɔŋ. Wurɛ cɔal ɛ gatdɛ dɔŋ ja thin bɛ type ni wala bɛ jɛ secretarian kɛ secretarian mi dan ɛ word ta Spanish. A ram ma mɔ ran secret mi käp ni secret ni ma liŋ ran ɛ secretary mi cɛ secretary cɛ wä ɛ secretary mi la gɔr ŋɔn a ram ma käp ni secret ni in the beginning dɛ a ran amni. Ma käp nyin a dial amni ni nyin organization na. Kɛ nyin ŋuk kɛ mi la cɔal jɛ secretarian ɛ ram ma bey. Secretarian ca la par kɛ mi la lɔr bɛ gɔr ŋɔ a wä gɔr nɔ. Secretarian mi tekɛ secret. Cɛ duɔr bi nyuɔth, cɛ duɔr bi lat. Kä bɛ nyin nath a cäŋ bɛ dɔŋ bikɛ dɔŋ kɛ jɛ as a secret. A jɛn secretarians. Ba than a ba naŋ kɛ secretarian ɛ secretary lɔr am a ŋanan ma secretary lɔr. No, it's not. Secretary jɛ ram tekɛ information ni kä jɛ ram ŋa̱c ɣöö kuäär wee ni kä te ŋuudi kä te ŋuudi kä te a jɛn secretary. A secret person. Secretarian a secret person. It's not about person mi nyuri jɛ lɔr gɔrɔ ni ŋɔa lɛ na appointment no. Tekɛ secret nyi ŋuan ti ŋäc ni ji̱n ci ŋäc kɛ jɛn kɛ kui̱ ram kɛ kui̱ company kɛ any secretary kɛ company ram tekɛ ca kam secretarian a company ram ca ŋɔth ɛ company. Ca ŋɔth ɛ company. Ram ɛ a kam secretarian ɔ guiyɛ kɛ ŋuat diaal nyin warɛganɛ company diaal ti ŋɔw ti nyiɛ ti policy ŋu tekɛ jɛ kɛn diaal mänɛ policy. But canɛ ŋäc Ɛ kɔn Nuɔrɛ secretary wa ŋa̱ ŋändɛ la secretary. Secretary ma secretary community kä ma cɛl ŋändɛ la kuɔrɛ. Wa gɔnɛ kuɔrɛ ɛn community. Ca secretary kä ɛn secretary jɛ ram mi käm ŋɔa diaal, jɛ ram mi käm secret ni diaal. Ey, cɛ dee la secretary ŋä dee ŋä jakä ŋä secretary ba kam finance, finance nan thim lɛrɛ. Di la finance kä di la ran amni. Ɛna ci guic ni duɔp kɛl. Mɔyɛ ŋä kɛ thɔm, mɔyɛ ŋä kɛ thɔm. Cɛ thiak kɛ wä rɛc, bia ŋä moc kɛ thɔm. Yɛn wärä diaal. Ram mi nhɔw jɛ, ɛn ɣöö banɛ jɛ lat. Please, bi ŋä gɔrä kä dirɛ dɛ kä messenger. Biɛ gɔr kä messenger, ji̱n ciek, ji̱n wut. Ɛ cäŋ ciek mi di̱i̱t. We need to work together. Cäŋ ji̱n ciek mi di̱i̱t ba i̱ bɛ la lat mi di̱i̱t wä lat. Kä ma ji̱n nyam mi tɔ ba i̱ la lat mi di̱i̱t wä lat. Kä ma ji̱n cäŋ ti̱n kɛ Europe ti lat mi di̱i̱t lat, ti lat mi di̱i̱t lat di luɔ̱ŋ nuɔrä. Ma go̱o̱r nɛ di lat. Ma ti ka. Yeah, Sam was a doctor, yes. Mi guiy jɛ latdu, gua̱a̱n ti thi̱n, di na luɔth thi̱n. Ti kä Africa, ti kä Europe, ti kä Malaysia, ti kä Asia, ti ni di na luɔth, te di ŋuan di luɔth na. Amni cɛ lun tɛ gua̱a̱ kɛl mi tɛ kɛ buɔr, amni thilɛ buɔr yɛrɛ pi̱w. Pi̱w di thil ram dee wɛ ya go̱r, ya pi̱w math. Ya ŋanɛ mun math pi̱w. Ya ŋanɛ jiath math pi̱w. Pi̱w kɛn tëk na kɛn juɔm mɛ jɛl. Thil ram dee wɛ lo̱ juɔm, kɛ thil ram dee wɛ lo̱ pi̱w. Security yɛr, intelligence cɛ rɛ kɛ pi̱w kɛn juɔm. Ti ci dee mi ruɔc ca go̱o̱r. Ci dee mi ruɔc a juɔm mi ca yɛ go̱o̱r, a juɔm mi ca yɛ go̱o̱r, ciɛ dee mi lat, kä ci dee wen nɛ ŋänɛ ca pi̱w ca kɛ go̱o̱r, ciɛ dee mi lat. Cäŋ mi̱th bi mi̱th bi riaŋ ri pi̱w bi math bi go̱o̱r lazim. Kä kuäni bi cam dhaat go̱o̱r pi̱w bi thalɛ jɛ. Jiɛn kua lar kɛ example, final bä lar yɛ example, duŋ intelligent example. Ca wen ɛnɛ rɛy maarä kɛnɛ pi̱w. Rɛy puɔ̱nydɛ maarä kɛnɛ pi̱w. Kɔ rɛy ciɛŋ ɛnɛ rɛy pi̱n rɛy yiër maarä kɛnɛ pi̱w. Tëkdɛ kɛl tɛ rɛy pi̱nä. Rɛy tëkdɛ kɛɛliw tɛ rɛy pi̱nä maarä kɛnɛ pi̱w rɛy. But mi pi̱w turn lap enemy ba thal pi̱w. Mi ci pi̱w turn lap enemy ba thal pi̱w. Luke Garang, Luke Garang, mɛ cia ŋɛŋ is fine. Cɛ nyɛn an den ɛ ruac thin. Bɛ jɔɔy bä, mɛ cia lar nɔnɔ. Cɛ nyɛn bi muc nɛ disturb nɔnɔ. Mɛ cia lar bä is fine. Ma ran. Ma ran jɛn. Ɛ ji̱n ɛ jɛn di muc nɛ disturb kä di bä jɛ nyɛn ɛ show. No, it's not. Cɛ cuŋ bä. Whether cia duɔl lat, whether ka duɔl lat cia kä Juba cɛ nyɛn in cuŋ. Cɛ nyɛn bi cuɔ̱ŋ ɛ ŋɔa. Gai Tur jani, Nyuɔn Bany jani, gai diaal kani, cɛ nyɛn bi cuɔ̱ŋ kɛ ko̱r. Kä cɛ nyɛn bi ko̱r jakɔ bi ko̱r thil. It's fine. Ci nɛ lo̱k. Cɛ nyɛn an bi moc nɛ disturb, kä cɛ nyɛn an bi nyuɔn nɛy, kä cɛ nyɛn an di bi la nɛy. Bi nɛ jiɛ ba, ma thuɔ, ba jiɛ, ma ɛ kay ba jiɛ. Ɛ ji̱n ɛ broken news is fine. Ɛ ji̱n ɛ kɛn kɔn i̱ bä muɔ̱n agitate. Ŋän ca ŋa agitate kɛn tɔ̱tɔ̱ ŋän. I'm very, very, very tough man. Ca ŋa agitate. Mister Luke bi garar kä show ni walɛ. Luke Garang, I will block you and I will get you out of my show. Kɛ ɣöö ji̱n broken news gu tɔ̱tɔ̱, yɛn wär cuɔrɛ kɛ liŋ ti latdɛ tɔ̱. Mä cɛ tuɔɔ, cɛ tuɔɔ. Kä mä kärɛ tuɔɔ bä is fine. Mä cɛ tuɔɔ banɛ jɛ. Kä mä kärɛ tuɔɔ ma tɛm mä bi na la nyan kɛ news kä Jubɛ. Tɛm mä kui̱n nɛ kɛ Jubɛ. Ma bɛ jiɛn ɛ walɛ ma thuɔn lat imɛ. Kä ma kac bɛ jiɛn ɛ walɛ. So ci ji̱ ram di bä di nɛ bɛ disturb kɔn nuɔr. Nuɔr nɛ ci ben diak intellectual. Nuɔr nɛ ti dial iben ti kɛ intelligent. Nuɔr nɛ kɛ dial go̱r kɛ information, Mister Luke Garang. Mɛ nɛ na lɔr thi ram imer mer. Ɛ thuɔ cia lɛl bä. It's fine. Cia liŋ jɛ mi te nuɔrä cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Cia liŋ jɛ ni bi nuɔrä jakä bi nuɔrä bikɛ dismoral, bikɛ muc ni nuɔrä moral mɔr. So nɔnɔ gɔ̱ri mɔ cɛ nyɛn an dee bi la ni yɛ nuɔrä, cɛ nyɛn dee bi la ni yɛ kɛ showdä. Mi wa wä liŋ ba liŋ a nuɔrä diaal. Cɛ rɛ mi ciɛ gɔ̱rä ba lɛ wä go̱r ba nuɔrä. Ba, ca nɛn kuɛn kɛ jɛ nuɔrä. Ba go̱r a nuɔrä ba wä nɛn. Ca nɛn kä ji̱ ciɛ gɔ̱r ba information ni kɛ wä go̱r. Takɔ na kɛ national security, takɔ na kɛ MI, takɔ na kɛ Jubɛ, takɔ na kɛ politician, kɔn wä te rɛy thi̱n kɛ Jubɛ. So cɛ nyɛn bi nööŋ bi muc ni show the disturb. Jiɛn diaal cäŋ cɛ gɔ̱r, cuɔrɛ jɛ guic cɛ wä ni jɛn bi muc kɔn disturb. Bɛ wä ga̱r a ba cuɛ wa thuɔ, bɛ wä block, kɛ wä jɛn bɛ kɛ. Ŋäcɛ ni wä pɛl jɛn bɛ na bɛ disturb, kɛ bɛ motion na bɛ ri̱t, kɛ bɛ yɛ guey ta̱a̱ tekɛ na bɛ ri̱t. Mɔc ni ŋä kɛ tham. Ŋäcɛ ni wä motion dee riet kɛ jɛ kɛ wä ni nɛ ɣä ca ŋä la duɔr ar ŋäcɛ go̱r information ni ciɛ ciŋ bi lar emotion ni bi ŋä jiɔ ci mɛn tuɔɔk kä Jubɛ ŋuɔl ɛmɛ. So cɛ tuɔɔk is fine. Ŋa̱cɛ jɛ, ŋa̱cɛ jɛ, he just want my attention. Cuarɛ di yɛr thin. Ŋa̱cɛ jɛ, mi cɛ tuɔɔk bä, cɛ jɛ nan bi tëk dä kak cuɔ̱ŋ kä bi tëk du kak cuɔ̱ŋ kä bi tëk ŋa kak cuɔ̱ŋ ŋut dɛ nuɔ̱ɔ̱r tɛ tëk kä. Ŋut dɛ nuɔ̱ɔ̱r dap kɛ jɛ. Kä leader nuɔ̱ɔ̱r ŋuan, kɛ leader nuɔ̱ɔ̱r cɛ kɛl. So mɛ ci man jɛ ni ji̱n bi muc ni attention da, attention nuɔ̱ɔ̱r bikɛ bɛ lɛl nɔnɔ ka yɛ mɛ ni rɔɔdu. So I'm a very, very, very a man of my own. Ɛŋu dee ruac kɛ English ɔ? What do you want in English? What do you want? Do I'm an Englishman? Do I'm an Englishman? Do I look like an Englishman? Or do I look like an Arab man? No, it's not. I'm a Nuer. I born Nuer, I will die Nuer. So there's nothing will change me. It's not because I know English, I learn English, I went to school, jɛ ni bi ruac jɛ ka yɛ. Ciɛ dee mi ni ba ruac kɛ thuŋ li̱th ni ba kɛ go̱o̱r ni ba ruac thuŋ li̱th ni bi ŋa bi duɔ̱ɔ̱r kula record wee yi dee ni ta̱a̱ ka yɛ go̱o̱r yɛ bi ɔ translate. Ma ŋäc thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä ba muc translate kä ma kui̱ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä ɛ ma go̱o̱rä ji̱. It's not me. Ca ŋa intimidate. Bɛ ruac ni kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä, bɛ ruac ni kɛ thuŋ li̱th ni, ruac ni kɛ thuŋ ja̱a̱n, ruac ni kɛ thuŋ mɛ, ca ŋa intimidate. Ŋa̱c jɛ ma thok ja̱a̱n adu. Ŋa̱c jɛ ma thok tɛr. Ci ŋa dee intimidate ji̱n. Ɛn a ŋa ram mɛ ca intimidate wä thiec kɛ ja̱a̱ŋkun ti kɔn ŋa̱c kɛ ŋa. Ba i̱ jiö Dɛn Tɔaŋ is not a man in bi luɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛ bi intimidate, bi ɛ bɛ jakä ɣöö ɛ bi ŋar kɛ wi̱c ɛ mɛɛdi ni rɔɔdu. Ci ŋa nuɔ̱t kɔ la kɛ agitate. You will never agitate me. She will never, never agitate me. My friend, you will never agitate me. You will never agitate me. She ما هتقدر. أنا عربي اللي بتكلم به ده ممكن ما هتتكلم به. العربي اللي أنا بعرفه ممكن ده ما هتعرفه. أنا امتحنت اللغة العربية بلاغة. أنا ما امتحنت بلغة عربية البسيط. امتحنت ببلاغة عشان نوريك. أنا بليغ في اللغة العربية. وأنا أستاذ بتاع اللغة العربية عشان نوريك. لكن أنا ما بتكلم به. شبه رأيك جي. Aŋän ustaz kä lugha arabia. Kä wänä mɛ kä America, aŋän translator kä English, kä aŋän ustaz kä English. So what do you want me to do? Ca ŋa̱c cä kɛ learn. Kä ŋi̱eec na kɛ kɛ. How I can, kɛ language ni kɛ, they have something called in English. Mä ŋäc ni English ji̱n. They have something called mother tongue. Even when you speak with English, what is your mother tongue? Thok muɔɔr, la thok muɔɔr, ruac kɛ ji̱ la thok muɔɔr, la thokdu, la thok ŋa̱diɛn. Cä ka yɛ gɔ̱a̱r takɛ degree, takɛ master degree, takɛ PhD, ba jiɔ what is your mother tongue? Thok muɔɔr, la thokdu ruac kɛ yɛ thok ŋa̱diɛn. Ŋän dee thok maar kui̱c, thok ciɛn a dee kui̱c, thok nuɔɔr dee kui̱c, ŋän thok nɛn a dee kui̱c. Dee wala nɔ ŋa̱c thok li̱th nɛ cä rɔ kulɛ cä la liŋ li̱th, ka la liŋ li̱th. I will never sell my Nuer. Cä Nuɔrɛ kɛ dee mɛr kɔk kɛ thok li̱th nä. Cä Nuɔrɛ kɛ dee mɛr kɔk kɛ thok jalap nä ŋa̱c kɛ bärɔ kɔk, bärɔ kɔk jalap. Never. Ɛŋä Nuɔr kä bɛ li̱w ŋä Nuɔr. Kä cä thok ja̱a̱nä ŋa̱c thok ja̱a̱n leny kɛ thok ja̱a̱nä. And let me tell you, a ŋi̱i̱c thok muɔ̱ny jiɛŋ to the maximum. A ŋi̱i̱c wen muɔ̱ny jiɛŋ. An ŋi̱i̱c thok muɔ̱ny jiɛŋ, an ŋi̱i̱c wen muɔ̱ny jiɛŋ. So you don't know who you dealing with. Kui̱ ram in deal kɛ jɛ ti cuɔ̱ɔ̱ŋ, that's why. Ama thok tɛr ŋa̱c jɛ, let me tell you, ba la biɛt cɛ rɛ ma kuɛ jɛ. Ma thok nubä nä, ŋa̱c ma tɔth in dee rɛ go̱r piu. Ite kui̱ ram in deal kɛ jɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ ram in deal kɛ jɛ cɛ ŋa̱c. Luɔm mi nyier kɛ jɛ, thok ja̱a̱n man thok tɛr, let me tell you. So, ŋän, ŋa̱cɛ kɛ woŋ mi lät. Thokdä, ma ka jakɔ ba liŋ a wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ lar ni ŋu, nɛ thuŋ li̱th ni ma lar kɛ ni jɛ tet. Just a small island mi cɔalɛ England. England, mi kui̱ history dɛ jiɛc ɛ kä Germany, ɛ Germany, England, ni kɛ Germany, originally tribe kä Germany. If you don't know that, go to the history bi ɛ type in English, is a tribe from Germany. Mi kui̱ jɛ, let me tell you the history, mi kui̱ history. If you thought you educate, you're not an educated person. You just know how to write and read, but you're not an educated. English puɔ̱nydɛ is a tribe from Germany. Cɛ rɔ bar kɛ ko̱rä kä Germany kɛ juɔc kɛ jɛ, ji̱ Germany cɛ rɔ kueŋ kä Ireland. Ca rɔ kueŋ kä island cikɛ wä tɔ thi̱n ca rɔ mɛ yɛ kiŋ diɛn thi̱n. Cikɛ wä nyuur thi̱n. And then ca rɔ cɔl ɛ English. And then ca English. English ɛ wal kä mi go̱o̱ri jɛ. English ɛ wal kɛn English cɔrɔ ci kɛl. Old English kɛn New English ci kɛl. Old English and Modern English cikɛ kɛl kɛ go̱o̱l. My friend, you will never come here and teach me or tell me anything about all those things. You go disarm who you want. A ji̱n kɛn kɔn bi muc ni ŋä dirɛn ti̱ti̱. All SPLA zaman, abla SPLA ba dä, ba ŋu lɛl, ba ŋu lɛl, ba ŋu lɛl, I don't care. You call me as this is up to you. You say whatever you want to say, war will never stop. Dinka and Nuer war will never stop. Mark my word. Take it to tell Dinka. Wä lɛr yɛ kɛn ja̱a̱ŋ wä. Kun wä rɛ kɛn ja̱a̱ŋ cɛ dɛ mɛr cuɔ̱ŋ. Yes, kɛn wä diɛl yɛ kɛ baba kɛ terrorist. Kä kulɛ wee bi White Army kulɛ nyɔk kui̱ kɛ dee kulɛ ŋa̱a̱n tɔ wi̱i̱ lɛl kä ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r diaal kɛ terrorist. It's a good word. Liɛŋ kɛ guɛy jɛ ka rɛm yɛ ku pay gɔr, yɛ ku pay gɔr lap ja̱ŋ. Cɛ wee Nuɔ̱ɔ̱r diaal, all Nuer are terrorist. A jɛ Nuɔ̱ɔ̱r diaal, yɛ Nuɔ̱ɔ̱r diaal, kulɛ kun yɛ diaal, yɛn terrorist. Kä rɛ lɛ moc kɛ Nuɔ̱ɔ̱r, ma Nuɔ̱ɔ̱r tekɛ Jubɛ. Yɛn ji̱ Jubɛ cia nɛn. Ji̱ Jubɛ nɛn ja̱ŋ ɛmɔ yi gɔ̱a̱rɔ. Ja̱ŋ ɛmɔ tëë kɛl Jubɛ yi gɔ̱a̱rɔ. Kɛ ma Nuɔ̱ɔ̱r ja̱ŋ ɛmɔ yi gɔ̱a̱rɔ. A jɛ Nuɔ̱ɔ̱r diaal yɛn terrorist ni man cɛ wä gɔ̱a̱rɔ. Cɛ lɛl ɛ den tɔaŋ. Ɛn ɛ gɔ̱a̱r yɛ mɔ. Lar ni jɛn. Lol Gatkuɔth ji̱ni. Kuɛn ɛn ɔ Lol Gatkuɔth. Yɛn gar kuɛ jɛ piŋ bɛ piŋ ni walɛ bɛ jɛ kɛ Lol Gatkuɔth ni walɛ all Nuer are terrorist. A jɛ nɔ na kɛn ja̱ŋ ɛnɔ. Kä jɛn mi nan ruac ni kɛ thok, ruac ni kɛ thok jala ni gui yɛ ŋän, ruac ni kɛ thok jala kɛ thok ni gui yɛ ŋän ŋän dɔar ŋän. Mi ciɛ ŋän thok Nuɔrä, wä go̱rɛ translate ba wä translate kɛ ji̱ a thok nɛɛn ti naal. A thok nath. Thok nɛɛn ti naal. Ciɛ a thok mɛ lɛl kɛ ni jɛ rɛp rɛp lɔr a thok nɛɛn ti naal. You like it or not? Ey, muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ la ko nyuɔ̱ɔ̱n yɛ ti kɔ lar kɛ ja̱ŋ ko ja̱ŋ tha̱a̱ŋ kun ŋuan ca yaŋ yɛ kɛn. Ja̱ŋ a dämandan, ja̱ŋ thi gua̱a̱ banɛ wä thi̱n jɛ rɔ kuɛn a cɔl terrorist kɛn diaal. Ja̱ŋ a dämandan, thi gua̱a̱ banɛ naŋ thi̱n kä South Sudan, thi̱n banɛ lɛl. It's all is garbage. Cu diɛɛr, cu diɛɛr, cu diɛɛr. We will do it. Thilɛ gamɛn mi nyieny nɛ kɛ ja̱a̱ŋ. There is no, yɛn wä liɛŋ jɛ gɔaa thilɛ kumɛ nyieny kɔn nyieny nɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Raan ci bɛ käp tɛ kumɛ nyieny kɛ kɔn. Thilɛ kumɛ nyieny kɛ kɔn nyieny nɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Take it or leave it. Ji̱ Nuäärä ci bi nun ma te panyɛ ma ji̱n nyieny nɛ nakɛ, nyieny na kumɛ ni rɔɔdu. Nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Ci nyieny ni kɔn kɛ kumɛ. Thilɛ kumɛ nyieny kɔn. Ku South Sudan thilɛ kumɛ. Teni ja̱ŋ thi̱n, ɛ jɛn inan i̱ ci rɔ cɔl mɔ kumɛ. Thilɛ mi yalɛ kumɛ kä South Sudan. Ɛ ja̱ŋ ni ci nyuur cɛ rɔ kulɛ cɔl ɛ kumɛ. Ɛ ŋam bi mɛt. Ɛ bɛ block, bɛ block an mɔ a thɔn walɛ. I will block him out. Bɛ lɔ bɛ rak ɛ ciötdɛ diɛn. Bɛ lɔ moc ciötdɛ Gatluak, bɛ rɔ moc ciötdɛ ɛ ŋu bɛ lɔ bɛ guiy kɛ jɛ. A cuarɛ jɛ kueth palɛ jɛ. Cuarɛ jɛ kueth palɛ jɛ gaat marɛ. Cuarɛ jɛ kueth. Mi wia jɛ kueth bɛ rɛ lɛ cɔl raan. Mi wia kueth bɛ rɛ cɔl ɛ raan. So ɛ jɛ nɔnɔ, banɛ mal banɛ da, ba wä gueth ladä, banɛ lɛ bi jiɛ run. Ram mi go̱o̱r wä bok banɛ jɛ tuɔ, banɛ tuɔ mbodan kɛ next Sunday. Muanɛ dhiec jɛ kɛ nɛ bäkɛl. And then ba ɛ wanɛ dhi wä jiɛ kɛ nɛ bäkɛl, and then bakɛ bok bakɔ tuɔ kɔnɛ kɛ bɔw ni ŋuan kɛ bɔw ti gɔw ti nyuɔth kɛ ji̱ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ɛn lat amni ɛ lueŋu kä la ram ni yɛ tuɔ wäni la ram ni thilɛ guandɛ. Thilɛ kalar kä thilɛ guandɛ kä thilɛ gender. La ram ni thilɛ kalar, thilɛ guandɛ, thilɛ gender. Ram a bäär, ram a ciɛk, ram a dhow, ram a dɔaŋ, ram a ŋuɛt. La ram ni thilɛ guandɛ ciɛk ɛ wut. Tɛ ciɛn ɛ ca kuɛn ka yɛ kuɛn. Kɛn diaal. Di la bi amni cɛ go̱r ram kɛl banɛ information banɛ ŋiɛr ŋi̱i̱c kɛ go̱r information gua̱n tɛran lɛl ɛŋu. Tɔ̱ yɛ wäni tɛ wäni kɛ ŋun ti camɛ no̱ŋ ɛmɛ i̱ wäni ti diaal go̱n ɛ banɛ kɛ bɛ lat muanɛ wä kä private study. Banɛ bɛ go̱r manɛ bi rɔ kum wi̱i̱ kɛ mi go̱r bi kulɔŋ ɛlɛnɛ mi go̱r bi ŋa̱cnɛ wä ŋu mi lät rɛy ja̱ŋ kä kɔn kä South Sudan bi ɛ wä go̱r. Ɛ latdu mi go̱o̱r bi wä go̱o̱r ni wä ja̱ŋ no̱o̱ŋ ɛ mäcni kɛ no̱o̱ŋ kuani kä ɛ latdu bi ɛ wä naŋ bi kɔn luɔth thi̱n. Mi go̱o̱r ni bi ɛ ŋa̱c yio̱wkiɛn kɔn kua luɔth na bäkɛ nikä ɛ latdu bi ɛ wä lät. Mi go̱o̱r ni bi ɛ ŋa̱c wä ja̱ŋ pua̱nykiɛn ɛ lät kɛ ŋukiɛn ɛ latdu bi ɛ wä guic lap ji̱n bi rɔ mi luɔ̱ŋ kɛ lɛnɛ. It's not mi go̱o̱r ni information ni kä media bi kɛ la go̱o̱r in ja̱ŋ bi kɛ jakä mäthni ku bi nyin kiɛn ɛ latdu. Cɛ latdä ɛ latdu ji̱n mi guic ci bi luɔ̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä bi ɛ wä lät. After ciɛ län ɛ wä biɛ lar di biɛ wä nyɔm ɛ pɛl tekɛ ji̱ kä ca wä intelligent ɛ pɛl. Ciɛ wä ca i̱ ŋi̱eec cäŋ bɛ ŋi̱eec kɛ bɔw nä mi cia pɛl cia dee luäŋ lɛn. Ɛ pɛl wec kɛnɛ pɛl car. Ɛ jɛn kualɛ cɔl i̱ intelligence ciɛ wä ca i̱ ŋi̱eec kɛ bɔw nä cäŋ ca ŋi̱eec bɔw nä jiɛn nä ŋuan bɔw nä jiɛn an dhiec. Kä ca pɛl ca duɔ̱ɔ̱r dee luäŋ kɛ lɛn. Cäŋ ba kueŋ wut bɔw diaal bikɛ ɣa̱c wi̱cu. Thim ni luäŋ lɛn mɛ ci pɛl. So te diaal a tɔ wakɛ pɛn wi̱i̱du lap ji̱n ɛŋu mi go̱o̱du lap ji̱n mi guiy mi nhɔw di la̱t a luŋu. Mi di luäk nuɔɔrä lap ji̱n a luŋu. Go̱o̱r bikɛ luäk kɛ ɣöö yio̱o̱k kiɛ la no̱o̱ŋ kɛ ni kä jakä kɛ di kä wäk kɛ di kä te ŋu di. Mäni cieŋ kiɛn kɔn ya ko̱o̱r raar in ja̱a̱ŋ kä America mɛ kä Australia ca ko̱o̱r wäni. Mäni picture kiɛn ma dhɔr ya kɔ selfie mɛ gat selfie tekɛ wäni. Go̱o̱r mi information about mi cɔal nɛnɛ high top people kɛ mi cɔal nɛ kɔn nɛnɛ, nɛy ti kɔn in ti tɔ̱ nhiam kɛ kɛ. Banɛ kɛ go̱rɔ di, mɛnɛ nɛ kɔn in tekɛ, ti tekɛ ta̱a̱ banɛ kɛ go̱rɔ di. Ɛ lat dum biɛ luɔ̱ŋ kɛ lɛn bi na jiɔn ɛn bɛ luɔ̱ŋ kɛ lɛn, bä kɛ luɔ̱ŋ kɛ go̱rɔ, bɛ go̱rɔ gat wä stɛ wäni, mithɛ wäni, camɛ ni ŋu tɔ̱ yɛ wäni biɛ go̱rɔ ko̱rɔ ya, la jälɛ wäni kä wee wäni tɛ wäni tɛ ŋu kɛ biɛ go̱rɔ bikɛ nɔ ma picture kɛ ɛ lar ba. Bi wee wuri cɔal lɛ kun puɔc lɛlɛ ŋu kɛ lɛlɛ ŋu, gat wee puɔc tɛ wä lɛlɛ ŋu jɛ Nairobi lɛlɛ mɛ lɛlɛ mɛ lɛlɛ mɛ. Lo̱l gat kuɔth lɛlɛ ŋu, wuri cɔal lɛ ruɛy gat kuɔth tɛ wäni lɛlɛ ŋu kɛn lɛlɛ ŋu kɔk na di rɛy Gaja, wuri cɔal lɛ ŋa kɔk na di rɛy Pangak, wuri cɔal rɛy Tut Kɛw lɛ dee di lɛlɛ ŋu lɛlɛ ŋu ti diaal go̱r nɛkɛ. So banɛ kɛ go̱r, banɛ bok, banɛ jɔl kɛ study, banɛ bok banɛ kɛ study, bi rɔ muc kɛ pet mi luäŋ i̱ ɣöö bi lät. Banɛ ku ben kɛ action, banɛ kɛ lɛl di. Ram mi na luäŋ ni ɣöö diɛn nɛy ti diɛn kɛ wä tuŋ, diɛn kɛ tuŋ, diɛn kɛ tuŋ, diɛn kɛ la wuɔc ni, diɛn kɛ wuɔc di mi biɛ luäŋ kɛ lɛn ni. Kɛ go̱o̱r ram mi capable. Biɛ luäŋ kɛ la nɛy ti banɛ kɛ wi̱i̱ di rɛydan kä banɛ kɛ support di. Ɛ rɔn a latdu. Biɛ lar ŋɛn nɛ kɔn group mɛ dee kɔ luäŋ bakɔ kɛ mu support ni ba mɛ lɛl. Biɛ rɔ mu group nɛ ti kɔn go̱o̱r kɛ wun nɛ nɛy ti. Banɛ kɛ wi̱i̱ di rɛydan kä banɛ kɛ jakä bikɛ thi rɛydan without no noise. Kɛ ci nɛ go̱o̱r kɛ noise. Ɛn dɛŋ wee bi wee ran a wee ran without no noise. Mɛ bi wee ran a wee ran without no noise. Ca noise ca la nhɔk ɛn wä ba wä ca mi lel ca ŋu wun ca mi ku lel ci ŋu nɔ nɔ wee ran without no noise. Nɛy ti kɔn ba luäŋ kɛ ba dollar without no noise ka thin ti ci jɔc. Kä ba dollar kɛn without no bikɛ jɔc kɛ without no noise kä ca ciöt kiɛn dee mɛn ŋäc kä ca kɛ bi ŋa̱c. Dee kɛ wä ciɛ wä la wee gaat Israel. Gat Israel a wäkɛ mëë wäkɛ waran jɛ thil kɛ history bä wä mɔ nɛ mɔ mëë wäkɛ waran wä nɛ kɛn dhɔr cɔal Dubai. Ram mɔ ran Hamas mi cikɛ ŋɔŋ. Mɛ a planner mi la mar kɛ na jɛ rɛ thirɛ bä mi wɛ gor bä banɛ jɛ wä study. A planner la mar na kɛ jɛ la mar cɛ gat Israel ŋɔŋ. Mëë ca gor ba gor cuɔ gor mɔ wä jɛn cɛ rɔ jɔ la wä na Morocco cɛ wä luny jɔw kä Maghrib. Kä Morocco cɛ wä luny jɔw cɛ bä ben Dubai mɛni mëë lɛrɛ kä Dubai mɛ hotel tɛth. Gat maar ci la yiar kä ta̱a̱ ruac. Ɛŋu cieŋ jɔl kɛ guil ɛmɛ ta̱a̱ ruac kɛ cä te ruac. Te pany ci video ciɛ dee ŋa̱r ŋa̱r la jiɔn a raan mi ci bi di go̱r bi ŋi yɔr kä please. La go̱r bi jɔl ŋi ta̱a̱ kɛ live kɛ cä te kɛ live. Te te cikɛ gɔw gat maar. Raan ŋa ji̱n important kä ŋän important. Ŋa̱c ji̱ ji̱n important bi go̱r bi jiɛ bi lar mi na lɛ rɔɔdɛ. But please cu la go̱r bi kɔn interrupt cɛ la gɔaa. So ti diaal a bä kɛ lar yɛ. Banɛ kɛ lar kɛ buɔ̱n dee ben tɔ bi mal kuɔth bɛ te kɛl mɔyɛ ŋɛ kɛ tham mɔyɛ ŋɛ kɛ final tham bi mal kuɔth bɛ te kɛl. Please mi te mɛ cɛ dui̱r don't hesitate yɔn ŋɛ kä kä go̱rä ban discuss mi te mi guiy cɛ dui̱r. Banɛ bɛ discuss kä ban lat. So there is no problem. Ɛn raan nhɔk mi nhɔk luik kä liɛŋ luik. Mi te mi guiy mɛ cɛ dui̱r bi ŋɛ jiök a tɔŋ ni cɛ dui̱r bɛ wä guiy ban bä nyuth thin ma mɛ cɛ dui̱r a kui̱ kä ma mɛ ka dui̱r bi jiök nɔ lar jɛ kɛ wunɛ kɛ wunɛ kɛ wunɛ bɛ explain kä ji̱ bä. Dɔŋ kärɛ wä lɔcdu. Mɛ tɛɛr yɛn mi la kä lɔcdu bi ŋä yɔrä kä biɛ go̱o̱r bi ŋä jɔnɛ kɔ kä mi tɛm mi gɔaa mi lɔcdu bi ŋä jɔnɛ lɔcdu go̱o̱r ɣöö ba la ram kɛl kä nɛy ti kɔn ti go̱o̱r kɛ ɣöö ba study ba lɛl kä bi rɔ wä discover kä ɣöö ŋum bi luäŋ kɛ lɛl. Cɛ kɔn diaal ban lɛt kä cɛ kɔn diaal ban gɔw lɛn diaal gɔw kɔn thi̱n. Final di gɔaa thi̱n di kɔn luɔth thi̱n kɛ final di ɛn mɛ bɛ nikä di kɔn luɔk kɛ warɛga an ti kɔn in kuany kɛ na di ɛn in lat di kɔn luɔk kɛ jɛ. So God bless you and God bless Nuer and God bless rɛy Nuɔrä kɛɛliw.